Shalom, mejuah-juah man banta kerina, i ja pa pe kita ringan, kentisik nari sibenaken me kerna sermon PJJ-nta enda, ise pe kita la erndobahen, i bas dengkehken kerna bahan renungenta i bas PJJ-nta enda. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Tetap mekuah dage atendu, Tuhan. Segelah reh ngasupna kami ngangkai kerna kebenaren katandu, reh gegehna kiniteken kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami i bas perkuah atendu saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Kejadin 25 ayat 27 seh 34. Bagenda me kerna kata Dibata. Idayaken Esau hakna selaku anak sintua. Duana anak e reh belinna. Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau, erkiteken entabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. I bas sada wari sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari. Melihe kal ia. E maka nina man Jakup, "Melihe kal aku, ntah sitik pangan si megara-gara ena." Em sebabna maka igelari ia Edom. Nina Jakup njawabsa, "Banci kubereken, adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage-bage, mate me atena aku. Kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam lebe, maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage, maka ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem, jenari lawes ia. Bage me si Esau. La kal akapna meherga kinituanna. Si bage me kerna bahan sermon PJJ-nta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukur kami, malem ate kami jumpa ka kita mulihi i bas sermon PJJ-nta bas paksa minggu enda. Damai Kristus kiranya tetap nemani kegeluhenta seh maka malem ateta. Ngerana kerna keluarga, ya. Keluarga adalah unit terkecil dari masyarakat yang terdiri atas kepala keluarga dan beberapa orang yang terkumpul dan tinggal di suatu tempat di bawah suatu atap dalam keadaan saling ketergantungan. Oleh karenanya, keluarga sangatlah penting, karena keluarga memberikan rasa cinta kasih, dukungan, dan kerangka nilai bagi masing-masing anggota di dalamnya. Anggota keluarga saling mengajari satu sama lain, saling melengkapi satu dengan yang lainnya, serta berbagi kebahagiaan dan kesedihan. Keluarga menyediakan fasilitas bagi pertumbuhan dan perkembangan anak, terutama dalam menjalin komunikasi, di mana komunikasi merupakan salah satu hal penting yang dibutuhkan dalam keluarga. Bukan tanpa alasan, keluarga menjadi kelompok sosial pertama dan tempat belajar sebagai makhluk sosial. Dengan menjaga komunikasi, maka akan mencegah konflik komunikasi. Supaya apa? Rupanya bisa mencegah adanya kekerasan dalam keluarga. Komunikasi adalah penguat dalam sebuah hubungan di dalam keluarga. Dengan adanya komunikasi yang baik, maka akan tercipta kehidupan keluarga yang harmonis. Meskipun ada kesibukan satu dengan yang lainnya, Tapi marilah tetap terus menjalin komunikasi yang baik. Supaya apa? Supaya tetap terjaga keharmonisan dan keutuhan keluarga dalam kasih Tuhan. Bagaimana caranya? Caranya adalah meluangkan waktu untuk saling berbicara di dalam anggota keluarga. Contohnya, saat sarapan, makan malam, mungkin dengan menonton televisi, di mana anggota keluarga saling berkomunikasi, saling mendengarkan satu dengan yang lainnya. Kemudian, ya, sebaiknya dalam berkomunikasi di tengah-tengah keluarga, ya, simpanlah gadget kita saat kita kumpul bersama di keluarga. Kenapa harus menyimpan gadget? Pastilah ya, kehangatan dalam keluarga akan lebih terasa saat benar-benar menikmati momen kebersamaan tanpa diganggu oleh sebuah gadget. Dan marilah mengingat momen spesial ya, anggota keluarga, baik hari ulang tahun suami dan istri, anak-anak, ya haruslah diingatkan begitu. Apalagi wedding anniversary yang mencerminkan kebersamaan di dalam anggota keluarga, sehingga tercipta kasih sayang walau hanya sederhana, tapi tetap menunjukkan kepedulian di tengah-tengah keluarga. Dan memang zaman canggih saat sekarang ini, ya, manfaatkanlah teknologi canggih untuk apa? Berkomunikasilah pastilah ya dengan keluarga. Walau jauh misalnya, ya, entah suami atau istri, erdahin ia i bas luar kota, contohna, entah anak-anak, enggo ia sekolah misalna, dauh ka ia, tading ka ia misalna ras bibi, entah mamana, contohna bage kira-kira. Ya, lakukanlah komunikasi dengan baik. Entah video call, chattingan, entah grup online keluarga yang tujuannya adalah untuk mempersatukan keluarga supaya menjadi lebih dekat. Inilah pentingnya komunikasi keluarga. Dan tentuna masih banyak lagi hal-hal yang membuat kita sebagai keluarga supaya apa? Tetap nehken kekelengen. E nge tentuna kunci utama di dalam keluarga, kekelengen, kasih. Tema PJJ-nta seri pengidah nina. Kuukur-ukuri ka tema PJJ-nta sekali enda. Pas nge lit kata-kata ngatakenca ula rayo-ayo, jangan memandang sebelah mata. Ikaitken ka ku bas jabu, i ja hubungen antara orang tua ras anak-anak. Ya, sebaiknya memang seri min pengidah orang tua ku anak-anak. I bas nehken kekelengen. Seri pengidah e ertina i bas nehken kekelengen, sue ras kebutuhenna, e kap kata kuncina iakap kami. Sue ras kebutuhenna. Memang la mungkin seri kebutuhen anak balita ras kebutuhen anak si enggo sekolah ntah pe enggo kuliah. Ertina, i bas kebutuhen anak-anak balita, kai kin si ibutuhkenna? Mungkin penukur uisna lah, penukur susuna, ras si debanna. Adi enggo anak-anak sekolah, adi enggo kuliah, enggo naik tingkat ia. Labo saja guna penukur uisna, tapi enggo ertambahna. Contohna ia bagi penukur buku-bukuna lah gia, nggalar ka uang sekolahna, uang kuliahna. Kebutuhenna ka si tep-tep wari ras si debanna, ertina jadi ateta anak-anakta kerina. Seri keleng ateta nandangi ia kerinana. Kita selaku orang tua la beda-bedaken ia, baik kerna anak dilaki, kerna anak diberu. Memang kinatana si terjadi, si beda-bedaken ka anak-anakta enda, erkiteken banci saja ia, ia anak si dilaki, sada-sadana ka i bas jabu e. Contohna bage kira-kira. Bage pe ia anak diberu, sada-sadana ka ia bas jabu e. Sada lit ka ia pintar. Beluh ka ia muat ukur orang tua. Sada ia persinik saja ia. Sinik saja. Mon-mon la tehna pe kai si nidahikenna. Bagem-bagem ia, tentuna enda pe i bas caranta nge. Nehken kekelengen e, tentuna uga ia bage selaku orang tua. Gelah ola i bas caranta nehken kekelengen e, tentuna enggo berbeda ia. Sada pintar, sada lang bage-bage ia. Sada mehuli, Sada mesera ka man katanken, contohna bage. Adi si terus erlanjut, banci saja lit terjadi kecemburuen sapih-sapih anakta kerina. Jangan sempat terjadi kecemburuan sapih-sapih anak-anakta kerina. Pengarapenta min anak-anakta kerina e tetap ersada arihna. E maka kita selaku orang tua lebe, serihlah pengidahta i bas kita nehken kekelengen sue ras kebutuhenna. Sekalenda memang kerna PJJ-nta ibuat i bas Kejadin 25 ya, ayat 27 seh 34. Tapi memang ope denga Kejadin 25 ayat 27 enda adi si oge ia terdauhen ya, ras kenca Kejadin 25 ayat 27 seh 34 enda pe kari, si idah jenda uga kin kerna perjabun si Isak ras Ribka. Si tupung si e umur Isak e enggo 40 tahun. Tupung ia erjabu ras Ribka. Janah 60 tahun umur si Isak. Anak-anakna tubuh, e me anak ipupusna e kepeken rindu, kembar. Janah ope denga tubuh anak e, i bas bertin nari pe enggo ia erlawanen duana. Kepeken kai nina Tuhan, lit kepeken dua bangsa i bas bertin si Ribka. Dua bangsa si ermusuhen, gegehen agina asa kakana. Sintua jadi suruh-suruhen si nguda. Anak-anak e gelarna si Esau, sintua. Megara-gara rupana, kulitna bagi juba si ermbuluh. Ia riahen akapna tading i bas kerangen. E maka si nguda si Jakup biak persinik dekahen tading i rumah. Bapana si Isak ngena ka atena si Esau, erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi nandena si Ribka ngenan atena si Jakup. E, si Isak ras si Ribka selaku bapa ras nande la seri kepeken pengidahna anak-anakna enda. E maka kai me si terjadi? Maka bas sada wari lit kepeken kejadin, i ja Jakup paksana nasakken kacang megara. Janah Esau mulih i bas erburu nari, kepeken melihe kal ia. I bas paksana ia mulih erburu nari, e maka nina si Esau man Jakup bahwa situhuna ia enggo melihe kal. Maka ipindona ka pangan sitik megara-gara e man si Jakup. Tapi kai nina Jakup man si Esau? "Banci kubereken," nina, adi si Esau e kepeken mereken hakna selaku anak sintua man si Jakup. Tapi kai nina si Esau? "Bage-bage mate me atena aku e, kai gunana aku anak sintua?" nina. Bahkan Jakup gelah lebih megegeh kata-kata Esau, e maka isuruh si Jakup gelah si Esau e ersumpah. Maka hak kinituan si Esau e ibereken man si Jakup. Kenca bage ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e man si Esau. Janah kenca si e lawes me si Esau, la kal akapna meherga kinituanna. Adi siterusken kita ngogesa, kedungenna memang ipasu-pasu bapana si Isak me si Jakup alu cara si enggo irencanaken nandena si Ribka. Janah ieteh si Esau bahwa si Jakup enggo ipasu-pasu bapana. Lawes si Jakup i bas rumah nari, i ja ia jadi suruh-suruhen Laban. Tapi Esau nembeh atena si Jakup erkiteken bapana enggo mereken pasu-pasuna man si Jakup. E maka piga-piga tahun kenca si e, maka jumpa ka mulihi Esau ras Jakup. Kiam Esau njumpai Jakup, idah kepina Jakup ras imaina, tangis ia duana. Janah nina Jakup man si Esau, "Ngidah ayondu, bali kuakap natap ayo Dibata. Perban ulina perbahanenndu man bangku." Bage me kalak enda dungna dame kang. E maka PJJ-nta ikaitken ku bas tantangen jabu, nikapken generasi erpalasken kiniteken. E maka marilah, bapa ras nande kekelengen kami, kita selaku orang tua tetap ertanggung jawab min mabai kerina anak-anak, segelah tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. La lit dalan si deban selain kita orang tua lebe tetap reh paguhna kinitekenta ras Tuhan Dibata, jadi contoh usihen kita guna ngajarken pengajaren si mehuli sue ras Kata Dibata man anak-anakta. Gia lit pe kekurangen anak-anakta, Ras-ras ka pe kita selaku orang tua ngajarkenca alu mehuli. Ula pediat saja i bas kekurangenna. Ola ipebelin kekurangenna, tapi uga carana gelah memotivasi kerina anak-anakta enda tetap erdalan i bas dalan Tuhan, ia pe tetap semangat geluhken kegeluhenna i bas perkuah ate Tuhan. Aminna lit pe pertentangen, ya, tapi erkiteken enggo isuanken lebe kiniteken e mulai kitik-kitikna nari, dungna dame kang. Contohna bagi si Esau ras Jakup enda. Enda me pengarapenta, dame jabunta. Sekali nari, seri min pengidahta selaku orang tua. Ertina seri pengidahta anak-anakta enda i bas kita nehken kekelengen sue ras kebutuhenna. Bujur melala. Dibata si masu-masu kita kerinana, salam sehat selalu, mari tetap jaga kesehatenta, jaga perukurenta, gelah kita semakin reh sehatna i bas kekelengen Tuhan Dibata. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja arah kebenaren kataNdu enggo idengkehken kami. Tuhan Dibata, si tetap masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakNdu si enggo dengkehken kerna kebenaren kataNdu enda. Kam si tetap lalap memperdiateken jabu kami, malem ate kami i bas kekelengenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan si masu-masu kita kerinana.